Mene majka budi. Danas spremamo svinjetinu pod sač. Kako li u žene piju, ja ne znam. Muško, gdje ti je? Treba mi nešto. Nek dođe, onako je lagano obučen, može gore go. Treba nešto da mi pomogne. Alo, Alo, deko, koje radiš? ništa ve doma. Živjeli. To je taj električar, za ništa ne valja. Jovana mi rekla da stanemo ovdje. Popili smo pola litra rakiju. Idemo da pijemo ladno piće, ono nek se sprema samo sa sobom. Sve ide po planu, nije izgorelo. Danijelo, gdje je vešaljka? Ajde Ivane, vadi ga. Živjeli, brate. Živjeli, bratiću moj. Pod plavim nebom na belom polju proli se junačka krv.